لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي بنعمته تتم الصالحات، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا عند ربنا محمد رسول الله القائل في بعد خطبه: إن الرائد لا يكذب أهله ولو كذبت الناس جميعا ما كذبتكم ولو خدعت الناس جميعا ما خدعتكم ولو غششت الناس جميعا ما غششتكم لتموتن كما تنامون ثم لتبعثن كما تستيقظون ثم لتجزون بالإحسان إحسانا وبالسوء سوءا ألا إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك ونبيك سيد الجر المحجلين وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، تدمنا وني دي متسوغو، تدمنا وني وم تفبلا، تدمنا وني كلتتا يبانتي تشانتنتم دن سعين دن يبولو تمي شنا يلا نتنتم شنا كتملي تسورن دمنا وني وني يدو مسو يل سعرا نبارو وني يدو مسو يل سعرا زا دن يلا بولو نزانتو دمنا وكلتتا يبانتي awosɔmti nam bɔɣati na be ti nyɛviya ni ŋɔ ti nyɛviya isa naara n-duma Naawuni ŋun zom ti nam bɔɣu biisa zaŋ ti niŋ gbala ni Naawuni ŋun zom ti nam bɔɣu biisa bi lahi kaari gbala to duma Naawuni ŋun kaami ti biisa bi lahi teeri ban be gbala ni yɛla Naawuni ŋun teemi ti yɛla ti suhuri n-duma Naawuni n-tiri ti ba ti daalifa ti yaba sokam ni daa mi so afa jura nduma Naawuni chelo taale to duma Naawuni zumo nam bɔɣu Naawuni che ka di nyɛla wofuhiya niŋ daa dɔɣa tiri ti ba ti daalifa zaamiɣili Adam ka niŋ daa dɔɣa tiri ti ba ti daalifa Haji Umar Nyohani niŋ daa dɔɣa tiri ti ba ti daalifa kpɛma Haji Isa Bello ti daalifanim ban zaa pahi bi zuɣu ka faa siɣi tin niŋ zaamani ni shɛba ni tin bi niŋ zaamani ni shɛba Naawuni mi bi zaa to dima Naawuni zom bi zaa nam bɔɣu Naawuni guli bi yinsi tiba bi paɣaba ban doli ni bi bihi ban doli Naawuni zom bi zaa nam bɔɣu ka zaŋ ba ʒili Jannatul Firdausi puuni. Lala ka ti niŋ daa dɔɣa n tiri ti mabiya Mr. Kamil ŋun kuri ariziki ka di kanna pɔhim zuɣu Chandiba Enterprise o daabiligu Naawuni yɛligim li ti o ni ba Naawuni pahimi alibarika daabiligu maa ni Naawuni gulo ka chɛ nyaan labbo laɣ shɛli ŋun kuri niŋ ninduma Naawuni daadiini ni Naawuni tim o din gari lala ka sa chɛ ka aljanna nyɛ ti mini o zaasa sanyoo o ba dɔɣiro Alhaji Abubakar Chandiba Naawuni chɛlo taali to dima Naawuni zumo nam bɔɣu to dima Naawuni chɛ ka di nyɛla wofuhiya Naawuni guli nyaanga ti o. Lala ka ti niŋ daa dɔɣa n tiri yili ŋɔ lana ŋuni nyɛ Alhaji Mahamaro. Nduma Naawuni pahim o zuɣu suŋ. Naawuni pahim alibarika o nyɛvili ni. O be katiŋa, o kana ti ka ka labi ti suhuri Nduma Naawuni. Naawuni tim o tiŋgbani maa zuɣu suŋ, ka ti o tiŋgbani maa nin viɛla. Naawuni tim o saha ni nasara ni yurilim, ka gu o ka chɛ din yɛn nyɛ ŋɔ. Naawuni guli nyaaŋa ti o zaa TV ni zaa radio tumtumdiba zaa. To dima Naawuni tim ba alaafee. Naawuni pahim alibarika bɛ nyɛvuya ni. To dima Naawuni guli ba ka chɛ din yɛn nyaŋ ba. Amaana shɛli ti kpɛm maa ni chɛ n-niŋ bɛ nuu ni maa, Naawuni chaɣ bɛ gbubi li viɛnyɛliŋga. Naawuni guli kpatɔɣa maa zaa ti ti. Ti daalifa kpamba Sheikh Saeed Abubakar Zakaria, Sheikh Tanko Abubakar Ishaq, Sheikh Abdulsalam Ahmad, ti suhuri n Duuma Naawuni tiri ba Naawuni tim ba alaafee. Naawuni pahimi alibarika bɛ nyɛvuya ni. N Duuma Naawuni chaɣ ti mini ba beli tabi chaŋ katiŋa, bɛ paɣiba ni bɛ bihi. N Duuma Naawuni zaŋ ba pahi o gulinsi puuni. Lala ka ti ku tam ti mabihi Abdulwasi mini Abdulrazak Abacha, bani nyɛ ban kanna ti rikɔdira ka di kanna TV nim zuɣu, ka n Duuma Naawuni daba niŋdi anfaani. Naawuni yom ba sam viɛlli. Bɛ kpatɔɣa maa Naawuni guli li ti ba. Bɛ mi gba maŋmaŋa Naawuni tim ba alaafee. N Duuma Naawuni guli ba ka chɛ din yɛn nyaŋ ba. Bɛ niya viɛla ni nyɛ shɛli, n Duuma Naawuni di bi sɔɣa, Naawuni pali li ti ba. Naawuni pali li ti ba. Naawuni pali li ti ba. Ka ti zaani kpɛŋ ŋɔ niŋdi adu'a tiri ti mabia Afa Nu'aym. N Duuma Naawuni chɛl o taali. Naawuni zom o nambɔɣu. Afa Nu'aym nyɛvili n-naai ti paɣa n Duuma Naawuni ni o ni dahim ti shɛm maa, Naawuni tim ti suɣilo ni imaani. Juma'a nyaaŋa insha Allah din zaŋ o kana Afa Ajura jiŋli ni n-ti puhi jiŋli bahi o zuɣu ka zaŋ o chaŋ ti sɔŋ o yili din pahiri ata, wa huwa al-qabru. N Duuma Naawuni tim o chiyaama ninviɛla. Naawuni chɛ ka di nyɛla alijanda bia n-nyɛ o. O daa nyɛla n Duuma Naawuni ni nam so ka o je kpaɣikpaɣi ka be baalim pam. Wallahi o yɛtɔɣa ku tooi yɛli, Nu'aym, n Duuma Naawuni ti suhira ti mo alijanda. N Duuma Naawuni ti mo alijanda. Naawuni ti mo alijanda. O chaŋya ka chɛl o ma paɣ kpɛma ka chɛ paɣ ni bihi, n Duuma Naawuni guli ba. Lala ka n Duuma Naawuni tumda. Alikauli n-nyɛ li, Yamuutu man jaa'a ajaluhu, ŋunkam zaasa saha paai ŋuni n-kpira. N Duuma Naawuni chɛ ka o kpibu ŋɔ maa nyɛla vuhim zaŋ ti o. Naawuni guli nyaaŋa ti o. Dunia maa ni kul nyɛ shɛli m-bala, Hakaza dunya na'imun ya'ti thumma yazul. Wala yaduumu illa al-hayyu al-qayyuum. Dunia ni ku nyɛ shɛli m-bala, ni'ima kam n Duuma Naawuni ni ti a di puuni. A yɛn wumla nyaɣisim biɛla di puuni, imma ka di vuui bee ka a vuui. Alikauli n-nyɛ li kaman so bi kpalinda, naɣila Duuma so ŋun nyɛ nyɛvililana ŋɔ ŋun nam siɣi o, o bi vuura, so mi bi vootir o. O kɔŋko n-nyɛ Duuma so ŋun yɛn kpalim ti kpiimba maa zaa n Duuma Naawuni chɛli bɛ taya, Naawuni zom ba nambɔɣu. M mabihi Musulinima, har ni zuŋɔ ti na bi vuugi ka be dunia yɛtɔɣa. A yi zaŋ a hankali sɔŋ tiŋ yuli, pa so n-lahi yɛn yɛla, Wallahi, a din ku nyɛla a ni na be shɛli ni ŋɔ maa, di zuɣu zaŋ li bo Naawuni yarida. Di chɛ ka dunia ka di yɔhim ma ni'ima shɛŋa din be di ni, alaafee shɛli Naawuni ni ti a di puuni, di chaɣ di yɔhim ma ka a niŋ katiŋ ka chɛ a Duuma Naawuni. A vuubu niŋ yomyom pam. A kiyaama chandi ŋmanila diɛma. Wallahi, bakɔi ŋɔ maa ni lala ka n Duuma Naawuni chaɣ ti nyɛ kum libigira dibayi. Zuŋɔ daba ata, ti tizɔpaɣa, ti daalifa paɣa, Afa Hafiz Aba Abu Naawuni tim o alaafee, dama Naawuni pahim o suɣulo, o paɣa Haji Kande, wallahi o puhila magaribi ni o daalaafee, m-puhi Ishaayi ni jamaatu ni o daalaafee zaŋ chaŋ Agbaa nyaaŋa ka o labi kiyaama. Dunia maa m-bala. Wallahi, dunia maa ni ku nyɛ shɛli zaa m-bala. Na'imun yazulu. Ya'ti wa yazul. Ni'ima maa kuli kanimina ka vuura. Ni di wuhi a ni n Duuma Naawuni ni bɔri shɛli di ni niŋda. Naawuni ni je shɛli di ku tooi buɣisi balli di ti niŋ. Haʒikandɛ n Duuma Naawuni chɛl o taali. To Duuma Naawuni zom o nambɔɣu min o ni di fiila fooni zuɣu di bi paai bakɔi dibayi ka o lab kiyaama maa. Ŋun ŋuna n-talahi m-bala, Wamma ni m ma bɛ nyɛla bayini. Wamma ni m ma bayindi. N Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Wamma Haji Rabi daa pun daŋ tooni n Duuma Naawuni chɛl o taali. Ti suhiri n Duuma Naawuni tiri ti ŋahinim maa. Alahaji Tɔyibu Tawasini o be o nyɛvulli ninkurili m-paagi o Naawuni pahim o alaafee. N Duuma Naawuni chaɣ ti mini ba zaasa ka ti beli tab chaŋ katiŋa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Mabihi Musulinima, dunia maa ni ku nyɛ shɛli zaa m-bala, ka n Duuma Naawuni tiri ti di lahibali Alkur'aani din mali jilima ŋɔ puuni, kamani aaya shɛli din daa pun gari zuŋɔ dali la di ŋmali, Naawuni ni yi yɛlli kam yi bɔra din be a wula dunia maa ni di chaɣiri yɔhim ma. So beni fara ya yɔhimbu n-zaŋ o niŋ katiŋ ka chɛ Naawuni, ka so beni liɣiri ya yɔhimbu n-zaŋ o niŋ katiŋ ka chɛ Naawuni, ka so beni alaafee ya yɔhimbu n-zaŋ o niŋ katiŋa ka chɛ n Duuma Naawuni. Binshɛɣukam zaasa din yɛn yɔhimma ka chɛ n Duuma Naawuni, niŋmi katiŋ ka chɛ lala bini maa. Suuratu Luqmaan, aaya 42, Ka n Duuma Naawuni yɛn kpahi ti zuɣu ni. Ti bi chaɣ dunia varisi ti bee dunia yɔhinti, ka ti tam ŋun Naawuni yɛla, ka tam kaman dabisili beni ka ti yɛn yi dunia maa puuni, ka n Duuma Naawuni yɛn varisi ti zaŋ kpa dunia polo, ka na zaŋla warning shɛli na n-kpahi ti zuɣu ni ni dabisili shɛli pɔi. Maada qaala khaalikuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. كم آية ما زغن ماذا قال الباري؟ يا أيها الناس. تدمنا وني يلا يتوع تمسا ينكه دبيم كفر سزن قدب سلشلي كيرنا بملا دبسل وما كمل يلا أما يلدن يلكعمو ملكا شعيل ما فرسا بي يهما كاتتم ويا يلا شلن ويلا أين فوعلي كدنيا يزلكري كدنيا يهما أي يلا الدنيا ما بون النشانسي إن شان يلشل دم بالنار بون أما دنيا النار مي دنيا ما بمسلم والله دنارا للزو كان دمنا ويا يلا كوا كيلا ولا يا أيها الناس ويا بقول يا أيها الذين آمنوا وبقول يا أيها الناس نسلم زاك والعم مسلم نكفر نمزاسا ناوي يا بولت لا بولغ ما تسعر عندما ناود كاي يلتي. اتقوا ربكم. اتقوا ربكم زم يا يوان ودبيم زم يا يدمنا وندبيم زم يا ونم يا ودبيم زم يا ونسيا كوي يا ودبيم زم يا ونسيا يسيا بيان كياما ودبيم زم يا ونسيا يا يسيا ودبيم ويكاه على الجنة بيكو كاه بونمو زم يا ودبيم يلا وزاك سنون شيناوني دوما سويا يا الدنيا شلا أن يولي يعمى إن زمان كم تكبع شلي دنيا زام غلونغو. Din nyɛ zaɣ muɣilingu, wallahi zom Naawuni dabiɛm ni dabisili ŋɔ. Ittaqu rabbakum, zomya yi Duuma Naawuni dabiɛm, bimtithali awamirihi wa jitinabi nawahihi. Naawuni ni puhiya ni yi tummi shɛli maa, tummiya li yi yaa tariga. O ni mɔŋ ya shɛli ka yi niŋ katiŋ ka chɛ li. Zomya lala Duuma dabiɛm. A ba ya mabihi Musulinima, waazu gba bi lahi yɛn niŋ ya, yɛtɔɣa din ka bi lahi yɛn niŋ ya. N Duuma Naawuni yɛn yihi wa dabili dunia ni di ŋmanila diɛma, kaman ti daalifa ŋɔ maa Afa Nu'aym Naawuni chɛl o taali. Subhanallah! N niŋdi waazu magaribi mini ishaai sunsuuni. N wuhiri n Duuma Naawuni daba ni bɛ baŋ Naawuni ni nyɛ so. Ashee o saha m-mirimi ka malaika gul o nimaani. Ka malaika gul o nimaani m mabihi, dunia m-bala. Ka n Duuma Naawuni chɛ ka o nyɛvili naagi lala luɣili ŋɔ maa puuni. Tɔ amaa a yi yuuni li a ni mali suhudoo Naawuni shɛɣu di nyɛla husnul khatima. Naawuni shɛɣu di nyɛla bahindi suŋ m-bala. M mabihi, Naawuni tuuntumsa dabiɛm be di ni. N Duuma Naawuni tuuntumsa dabiɛm kara be di ni. Dunia n-yɛ diɛma, di ŋmanila diɛma. Dunia n-yɛ gbaaga, wallahi, a yi yoli tɛm. Di zuɣu n Duuma Naawuni ni boli ti naagi ka yɛli ti ni ti zom Naawuni dabiɛm. Mabihi, ka daa lan Duuma Naawuni yi bi yɛli ti ni ti zom o dabiɛm, tinim maŋmaŋ yulibu ni ti kpahimbu, o bi tu ni ti zo o dabiɛm. Wallahi, Naawuni ti zobu. Naawuni, o ti zobu, dama Naawuni zaŋ maa zobu niŋ ti suhuri puuni. Ittaqu rabbakum, zomiya yi Duuma Naawuni dabiɛm, dabiɛm maa nyaaŋa, zobu maa nyaaŋa, dini ka o lahi yɛli yaha. Wakhshaw yawma. Wakhshaw yawma, ka zo dabisili shɛli gba dabiɛm. Yi zo Naawuni dabiɛm, dabisili shɛli gba beni, zomiya di gba dabiɛm. Lala dabisili maa, Naawuni n-su di gba. Wakhshaw yawma, zomiya dabisili shɛli gba dabiɛm. Dabisili maa wallahi yɛla be di puuni. Dabisili maa zaɣ timsili n-nyɛ li. Dabisili shɛli n Duuma Naawuni daba. Daadam ya yuuni jahannama o nina ayi, daadam ya yuuni alijanda o nina ayi. Ka duri ayi maa zaa ʒɛya ka a lee bi mi a ni na yɛn labisi li shee Naawuni nambɔɣu. Wakhshaw yawma, zomiya dabisili shɛli di zuɣu ka n Duuma Naawuni tahi li na nakira. M bi mi li. Wallahi, Afa Nu'aymu bi tɛhi ni o sanaa n-kpi sɔhi maa. Afa Nu'aymu bi tɛhi ni biɛɣu sɔhi maa, biɛɣu ŋɔ ni neegi alijumaɣu ŋɔ ka o pa ban yɛn tam mimbar zuɣu niŋ hutuba. Hakada dunya taf'alu bi ahliha. Dunia dunia maa din niŋdi niriba shɛm m-bala maa. Din niŋdi shɛm m-bala. Zomiya dabisili shɛli dabiɛm. Ka n Duuma Naawuni yɛn wahi lala dabisili maa binshɛli din be di puuni, Wakhshaw yawma, boli yɛn doli na. La yajzi walidun an waladihi. Ni lala dabisili maa dali, ba dɔɣiro o ku tooi niŋ bi dɔɣiro anfaani shɛli, o ku tooi taɣi yɛlibiɛɣu ka chɛ o, o mi ku tooi vo anfaani shɛli ti bia ŋɔ. Ba kam. Ti zaa yulimiya ba zaa shee, ba kam bi bɔri binshɛɣu din shihiri o bia. Ba kam. Bia maa yi bɔra ŋun be wula, ba maa ʒimi m-bala, o bi bɔri binshɛɣu din shihiri o. Ti nyɛvili ŋɔ puuni bihi beni ka bia kuhi di ŋmanila tiŋgbani yɛn dam. Bɛ banim ni mali yaa, bɛ banim ni mali zaashɛhi, amaa dabisili shɛli Naawuni ni yɛli ni a zom ni dabiɛm ŋɔ maa yaa, ba ka anfaani shɛli din yɛn niŋ bia, ba ka sanyo shɛli din yɛn yo bia di ko. Wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Di ma Naawuni lala dabisili maa gba, bia gba ka anfaani shɛli din yɛn niŋ ba. Bia ka sanyo shɛli din yɛn yo ba, o ka anfaani shɛli o yɛn vo n-ti o ba, o ka chuuta shɛli o yɛn tooi taɣi o ba ka chɛ li. Ayi! Yaha yi maa zaa, duɣufu talibu wal matlub. Wallahi ba ni ma maa zaa bi ka yiko shɛli di dali maa. M mabihi Musulinima, ma ka so n-yɛn yɛla ni Naawuni ni shiri yɛla ni a zom lala dabisili maa shiri zom li. Anabi Muhammadu, alayhi salatu wa salam, ti na bi chaŋ Kiyama yɛtɔɣa. Amaa aaya ŋɔ maa zuɣusaa maa ka n yɛn zaŋ yɛtɔɣ bili zaŋ ti a. Dindali maa Naawuni yɛli, Wakhshaw yawma, zom dabisili shɛli dabiɛm maa. Ka afanim kana ti yɛra ni dabisili maa dali, Innal umma talqa waladaha fi sahatil hisab. Fatakulu lahu ya bunayya lakad kana batni laka wi'aan wa kana zahri laka sarira wa kana thadyi laka siqa'a wa kana hijri laka wita'a ama'aka hasanatun wahidatun ya'udu ilayya khayruha al-yawm. So yɛla nyɛ doro wan di bi wahala shɛm chira la ko gbubi puli maa aqallu shay chira wai ko gbubi puli maa lala ni wahala maa nyɛ miisam balle dɔɣindali ŋɔ di ŋmanila duniya yɛn yisi amaa ka bɛ shɛli ti neegi ka ma ŋɔ maa gindi kiyama dundɔŋ titali ŋɔ ni n vihiri bɔri wa bia shee n ti nyɛ o ti yino kam zaasa wallahi bia chɔɣim maa ma a ku tooi zani balle bi ti ŋmɛ o a tooni hali a yi ka yaa ammu amaa ka dabisili maa dabisili shɛli Naawuni ni yɛli ni ti zom dabiɛm ŋɔ maa ni ti zom li ka ma dɔɣiro gili halli n ti nyɛ o bia yɛlo yaa nyini n bia n puli ŋɔ n daa nyɛ a dooshee chira awɔi ka bia maa yɛli ma maa lala n nyɛli daɣiri ka di puuni n yaanga ŋɔ n daa nyɛ a dooshee ka n kpabira ka o yɛli ma maa lala n nyɛli ma n bihili ŋɔ n daa nyɛ bihi ayi ŋɔ noya ayi bihi noya ayi ŋɔ din ka n daa muɣisira bihim halli ka a ti saɣi daadam ka o yɛli ma maa daɣiri kari ni wula ma ŋun yɛli n duu puuni a dufɛli a zuɣu kuɣura ni a bimɔri ni a yɛlli kam zaasa n duu puuni ŋun yɛli n ma lala n nyɛli wala bɔ n kani n ma chɛli ŋɔ maa zaa ka yɛli ka o yɛli ka daa la zuŋɔ ama'aka hasanatun wahida ya'udu ilayya khayruha al-yawm a tuun viɛla puuni ka daa la tuun viɛli shɛli bɛni ka di laara ni di sanyoo ni di daaliheri yɛn labi n sanna a bi nya yili ŋɔ maa ka o ŋmaligi yuli ka jahannama n diri zibizibi naaran talazza ka buɣum maa n diri zibizibi ka o yɛlo lihimi nudirigu polo ŋɔ ka o yuli ka alijanda n bala ni ni'ima nima maa nyɛ lala luɣu shɛli polo din diri zibizibi ŋɔ maa n laara bi saɣi ni n kpɛli din diri zibizibi ŋɔ maa din nyɛ ni'ima shɛli ŋɔ n laara bi saɣi ni n kpɛli n mi bi tooi kpɛli to din diri zibizibi ŋɔ maa ni ka n yɛn chaŋ ama'aka hasanatun wahida ya'udu ilayya khayruha al-yawm amal tuun viɛli shɛli din laara yɛn labi n sanna zuŋɔ n bia ka bia maa yɛlo ya ummahu laytani astati'u dhalik innani ashku mimma minhu tashkin ma kai to kan dina n to an yɛli shɛli maa fabila shɛli an mali ʒiya maa din kan fabiliri ka ʒiya maa n gba laara bi paai n tuun viɛla bi saɣi ni n gba kpe aliganda di zuɣu din gbuba maa dini n gbubi ma kiyama n bala dabisili n bala kiyama shɛli yin zɔri ka chɛrili ka bi bɔri ni bi yɛliya ni di bɛni wallahi musulnim pirigili o bi bɔri ni alahiro din bɔŋɔ yɛtɔɣa ka a yi bi wum ŋɔ din ka alahiya wum duma Naawuni wakhshaw yawma zom dabisili shɛli dabiɛm kiyama maa n bala zom dabiɛm ma bia ni dindali maa ka a yɛn nyɛ ka bia ka bia maa wa yuuni jahannama ka di diri zibizibi ka o nyɛ dabiɛm shɛli din bɛni maa o na ʒi n nyɛli ka o vihiri bɔri wa ba shee domin bɛ daa yi nyɛ o dunia ba maa taarimi bɛ daa yi suhi o tingbani maa sɔhirimi ka o gindi bɔri ba maa shee n ti nyɛ o ka yɛli ya abati lakad kuntu bika barran wa ilayka muhsinan wa alayka mushfikan ama'aka hasanatun wahida ya'udu ilayya khayruha al-yawm mba lakad kuntu bika barra n daa dola pam duniya a daa yɛli shɛli din kan tumda wa ilayka muhsina viɛnyɛliŋga kam n ban daa niŋali mani n saba haʒi mani n daa da loori taa mani n daa mɛ yili zaŋa niŋ mani n daa ŋun yɛli di zaa daɣiri ka di puuni yɛlimaŋli nyɛli ŋun yɛli n ba hali di zaa saa wa alayka mushfika n daa zɔra nambɔɣu pam a ninkurilim ni mani n daa kpabira tahiri jiŋli ni mani n daa gbaara ka a yisira mani n daa maanda sɔŋda nambɔɣu kam n ba n daa zɔra. Zuŋɔ ti n ʒiya ŋɔ maa jahannama n zaya maa m mi tuma bi saɣi ni n kpɛm alijanda m ba ka daɣila a tuun viɛla puuni laara zaɣ bili beni din yɛn pahi n laara zuɣu ka n tiligi ka chɛ buɣim. Ka ba maa yɛl o, Yaa bunayya, yaa nyini m bia, laytani astati'u dhalik, ka yi to ka n di naan tooi a ni bɔri shɛli maa, innani ashku mimma minhu tashku, a ni ku fabiliri shɛli maa din ka fabiliri ʒiya maa, n gba tuma bi paai. M mabihi Musulinima, wakhshaw yawma, zomya dabisili shɛli dabiɛm, yawma yafirru almar'u min akhihi, dabisili shɛli daadam ni yɛn nya o mabia ka vaagi Alaama nim pun be dunia ŋɔ wallahi, ka a mini ŋun nyɛ ba yini ma yini ka o bi zaɣisi ni a diŋ o kpibu. Ka a mini ŋun nyɛ ba yini ma yini ka o bi bɔri ni o wum a yɛla. Di beni ti ʒiya ŋɔ, di beni ka ba yini ma yini ka ba ni muɣi n-niŋdi tab shiriku yili zuɣu. Ba maa ŋun mɛ yili maa bɛ a, m bɔri mi ni a yɛli ma Naawuni zuɣu ŋun mɛ yili maa bɛ a, ka dunia nyɛla bɛ ni zabiri shɛli zuɣu. Dunia nyɛla bɛ ni zabiri shɛli zuɣu. M mabihi Musulinima, wallahi chɛliya ka dabiɛm mali ya. Ti zaɣa zaa labimi Chiyaama polo ka ni dunia. Anabi sallallahu alayhi wa sallama daa mali li sɔhibenima yooya yi ti ba wum ba hala ka ti naan kpe aaya maa puuni. Dama Naawuni dabili daa beni, Abu Huraira, Subhaanallah, ŋun bɔŋɔ maa, Abu Huraira m-ma dɔɣiri o daa yi je o, o yɛr o mi, o yɛrila Abu Huraira, O yɛn paɣi Naawuni pam ni a ni gbubi ma shɛm hal ni n kurigibu saha ŋɔ. Ka ma maa gba yɛl o, O yɛn gba paɣi Naawuni pam ni n ni paai saha shɛli ka a gbubi ma ŋɔ. Abu Huraira n-dɔni o kum bindɔhi zuɣu ni o labisi amaana n-ti o Duuma Naawuni ka doya, ka sɔhibenim kpe o kaaba ni ka o ti kuhira. Ka o kuhira, ka sɔhibenim maa bɔh o, Atabki wa kad saahabta Rasulallah? A kuhirimi ka daa be ni Anabi Muhammadu? Ka bɔ kuhigu m-bala? Afanim yɛliya, Abu Huraira, wallahi, dabisili daa yi neegi Anabi ni tihimmi shɛm, a bɔh o n-tooi wuhi a. Bula ka Anabi tihim o n-tooi wuhi a? Abu Huraira, zuŋɔ yɛli ya ka Anabi chaŋ yɛtɔɣa dima la ka o yɛli ka o niŋ di zaa hadda. Amaa ka ŋumbɔŋɔ lana Anabi sɔhibenim zaa so bi niŋ hadiisi hadda paagi o, di miri kani so bi deei hadiisi paagi o, ka o ti yi doya o kum bindɔɣu zuɣu ka kuhira. Ka bɛ bɔh o, Ma yubkiik? Lima tabki? Ala ma tabki? Fima tabki? Bɔ zuɣu ka a kuhira? Bɔ zuɣu? Ŋun yɛmi ni, Inni la abki ala dunyakum haadhihi, Ki dunia kpiɔŋ ŋɔ zuɣu ka n kuhiri maa. Dunia bɔ m-be di ni? Ka mani Abu Huraira kuhi ŋɔ zuɣu, pii dunia ŋɔ maa zuɣu ka n kuhira. M malila din kumsiri ma. Yi mi din kumsiri maa, waya pa shɛli, Zaadi qalilun, n guzuli nyɛla din pɔra, wa safaru ba'id, ka soli maa mi waɣa, so shɛli ni chani maa di waɣa pam, guzuli shɛli mi ni mali maa nim bi tiɣi ni din tooi zaŋ ma paai. Abki ala zaadi, abki ala killati zaadi wa bu'di safari. N gu zuli pɔrilim n-kumsiri ma ni n so waɣinli chandi din kumsi ma m-bala ka n doya maa. Wallahi haulaa'i kaanu rijaalan, bambɔŋɔ n-daa nyɛ dabba. Kaman ni kul yɛra saha shɛlikam, Ar-rijaalu qaliil, Naawuni zuɣu dabba bi niŋ pɔrilim. Bambɔŋɔ daa bi kumdi dunia zuɣu, Chiyaama yɛla n-tɛhir o. Naa Anabi sallallahu alaihi wasallam rabba rijaalan o daa wumsila bɛ ni bi kuma. Ka bɛ zaɣa zaa be Kiyama polo bɛ baɣa ka dunia ni, domin dunia wallahi yɔhi n-yili n-nyɛ li. Anabi Abu Dharr al-Ghifari, Anabi so di biŋ daa bala, biɛɣu daa mi neegi asiba lala halli ni Isha'i nyaaŋa ka o bi yaagi o noli yɛli yɛtɔɣa pa shɛli dabiɛm ni mali o, o ti ku yɛli kpe Naawuni Taala ni. Ka sokam mi o lala, o daa yuuri fo pam. Bia bo o yɛtɔɣ shɛli o ku yɛli Naawuni labimi ti fo. Abu Dharr al-Ghifari, ka n Duuma Naawuni dabili ŋɔ doya daan shɛli, o ka alaafee ka sɔhibiɛlim ka o kaabu na. M mabi Musulimi yoon ya ti ba, yaa yinim dunia bɔriba, yaa yinim ban zaŋ dunia leegi ka yi pii dunia ka yi ni Kiyama ŋuna, aai, so bi chaŋ ti nya, yi ti chaŋ yi ku lahi labina. Ka n Duuma Naawuni dabili ŋɔ doya. Ka sɔhibini n-kpe o kaabu na nti nyɛ duu maa ka di kuli nyɛla ardun malsaa, di bi samenti, kuɣa noli. Duu, garo kani, kuɣusi kani, TV kani, satellite kani, la hawla wala quwwata illa billah. Ka o doya lala ka di nyɛla gbanchɛra zuɣu ka o doya, o bindoo m-bala. Gbanchɛra. Ka sɔhibiɛnim maa yuund o, ka yino ti bɔh o, Aina mata'uka ya Aba Dharrin, Abu Dharrin, a nyaɣisim wumbu binyɛhiri be a, ka bɔ a mali diri a maŋ duu ŋɔ ni? A kuɣusi be a, a santa teebuli be a ni, a talinsi be a, wulin kapɛti be a, wula ka duu maa be lala, a garo be a ni, queen bed mini king bed ŋɔ zaa ka ti dɔri zuɣu ka tam Naawuni yɛla. Ŋun yɛli ba awɔi yiŋ kali shɛŋa maa zaa dunia bɔribu dini m-bala, ka yɛli ba ni lana baytun hunaka nursilu ilayhi saliha mata'ina, tinim malila yili kpɛha, Chiyaama ka o yɛli maa, ti duui dimaŋ binyɛhiri tinim pun mali li zalila niha, domin ti yi mali zali dunia ŋɔ, dunia maa ti yɛn yimi ka chɛ li. Lana baytun hunak. Lana baytun hunak, lana baytun hunaka nursilu ilayhi saliha mata'ina. Afa Nu'aymu chaŋ ya buɣ o ʒini chana. Bɔ ka o ʒini chana? Yili maa be a, duri maa be a, garo maa be a, volume matirasi maa be a. Lidhawil miras, fadiriba dini kpalim. A baŋ ma bi musulimi ka a bi yɛra ni a baŋmi yili ŋɔ ka a ku baŋ li. Baŋmiya li, Abu Dharri so ni yɛla ŋɔ, ŋuni ka Anabi mini sɔhibe ni ʒiya kaman ti ni kuli ʒiya ŋɔ, ka Anabi ti yɛli sɔhibe kam, sokam yɛli ma bɔ ka o yura o nyɛvili ni? Kaman bɛ yi bɔhi ti duu ŋɔ na lala, sokam ya kalli o ni bɔri shɛli. Wallahi, a nya ti ʒii ŋɔ puuni, so n-ka ti ni ka bɛ ya yi yɛl o ka o bi kali V8, di niri n-ka ti ni. O ni boli V8, o ni bɔri yili, o ni bɔri ŋ-ŋɔ, o ni bɔri ŋ-ŋɔ, o ni bɔri ŋ-ŋɔ. Lala ka sɔhibinim maa kali kali bɛ bimbɔra nti daa zaasa maa ada Aba Dharrin, gbaai ya Abu Dharr, o bi yaagi o noli. Kaman ni pun yɛli shɛm, kaana kathira samt, o daa yuuri fɔbu pam, ku fɔ n-yuui. Ka Anabi yɛl o ka bɔh o, Ka wula ka a tab maa zaa yɛli ka nyin fɔ lala? Ka o yɛli Anabi ni, Uhibbu thalathatan ya Rasulallah, yaa nyini Naawuni tumo, yɛla ata ka man yura, yɛla ata. Yɛla ata maa nyaaŋa, man Abu Dharr bi lahi bɔri shɛli ni yuri shɛli zaa m-bala. Anabi daa nyɛla hankali zinli lana, ka mali buɣudun nadɔr n-yuuni katiŋa. Ka o yɛli Abu Dharr, Ka kalimi li ka ti gba wum ma a tab maa kaliya, a gba kalima. Ŋun yɛli Anabi ni, Uhibbu al-faqra wal-marada wal-mawt. Yɛla ata, o ni yuri shɛli m-bala. Wallahi, duu ŋɔ ni zaa alahizichi so n-nyɛ ti ninkurigu, amaa o je yiŋga di puuni. Ka o yi bɔra ka ti niŋ Fatiha tam o di zuɣu, o je li. Yɛla dibata maa, Uhibbu al-marada, n yurila dɔro, wal-faqra, ka yuri fara, wal-mawtu, ka yuri kpibu. Anabi sallallahu alaihi wasallam maŋmaŋ daa niŋla subhanallah wa fi kulli u'jubatin subhanallah. Subhanallah ya Aba Dharrin inna hadhihi thalathata allati tuhibbuha annasu kulluhum yakrahunaha. Naawuni nam sibisiya, yɛla ata shɛli a ni yuri maa niriba zaa so je li, so n-kani niriba ni m-bɔri li, doro ni fara ni kpibu. So n-kani nyɛvili lan kani bɔri li, ka bɔnchaɣu nyin bɔri li hankali zinli lala, ka a na bɔri ni o wum ashee waazu n-yɛn bala ti o tab maa. Ka o yɛli Anabi ni, Uhibbu l-marada takfiiran li khati'ati, n yurila doro, doro yi gbaai ma di nyɛhiri n taya. Afa nima lihi ya kpe ŋɔ, doro yi gbaai musulimi kam hali goo ka di kuhi a, di yɛn di ku nyoogi a, di yɛn nyɛhila taali ka ti a daraza. Naɣila dori yini, dori yini din beni, lala doro maa din yi gbaagi musulimi wa ka laara doro zaa gaŋa, dini n-nyɛ dori shɛli a ni bo n-ti a maŋa. Shigaari ka a nyu ka di ti a doro, tiramoo ka a nyu, binshɛɣu kam din haayira, din buɣira, ka a di di yindi kam zaa saha ka di ti a doro, a mali li taali a ka laara. A yi bahi ni ni dina yɛlli nya. Zomiya Naawuni mabihi musulinima. Shɛli ka hankali maa bɛni bin bɔri yɛla n duba Naawuni yɛn yuuni shɛli ka niŋ niriba hisaabu n bala biɛɣuni kiyama. Hankali musulinsi yɛla zaa gollimi al-aqlu manatu tashri' adiini yɛla zaa golla hankali. Lala zuɣu ka n duba Naawuni bi kpuɣiri yin yaa taali. Yin yaa yi ku zaŋ takobi yina nti ku ninvuɣ tuhili o ka taali shɛli. Hankali maa kani. Ka bɔ zuɣu ka n duba Naawuni daba bɔri ni hankali maa vuui ka bɛ leegi binkɔbiri. La hawla wala quwwata illa billah. Doro di yi gbaagi n Duuma Naawuni dabili, o yi nyɛ musulimi di tiri o la daraza ka nyaari o taya. Nyɛvili yi beni, insha Allahu ti naan yɛli barigu maa yɛtɔɣa. Tuuli m-bala Abu Dharr ka o yuri doro, domin doro yi gbaag o, di nyɛhiri o taya. N Duuma Naawuni dab so beni ka Naawuni piɛli doro maa niŋ niŋgbuna maa ni ni di nyɛ a taya maa zaa ka o paai Naawuni na kala ka taali ka o zaŋ o niŋ alijanna puuni. Naawuni tim ti suɣulo ni doro. Naawuni dahimmi ti dahindi shɛli din yɛn chɛ ka ti mali iimaani di zuɣu. Ŋɔ nyɛla anabi din pahiri ayi, Uhibbul faqra tawaadu'an li Rabbi azza wa jal. N yurila fara, fara yi ti gbaai ma, m mali gbarigimsim tiri Naawuni pam. N ku chɔɣindila m maŋ tiri Naawuni. Inna al-insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Daadam fara yi mal o, a yɛn nya o mi ka o zani Duuma Naawuni daadiini ŋɔ zuɣu viɛnyɛla. Ŋuni yɛn daŋ ni niriba jiŋli ni, ka sokam lahi yi ka chɛ o. Soba ayi kurigi anahi wa be jiŋli ni. Ka bɛ puhi jiŋli maa naa kuriga ayopɔin ka o puhi Salatu Duha ka yina, amaa chɛ ka liɣiri ti kpe o. Chɛ ka liɣiri kpe o ka a nya nya. Wallahi jiŋa maa zaa bɛ yɛn puhiri li mi ka o be harakanim puuni. Dunia m-bala maa. Na'imun ya'ti thumma yazul wala yabdumu illa al-hayyul qayyum. Mabihi Musulima, ni'ima kam n Duuma Naawuni ni niŋ o dabili dunia ni, ni'ima maa yi bi vuui nyin ni vuui. Alikauli n-nyɛ li, imma ka a vuui bee ka ni'ima maa vuui. Tiri zuɣu zom Naawuni baŋmi yili ŋɔ. Baŋmi yili maa ni di zuɣu ŋun mi ni fara yi mali o, o gbarigir o maŋ tiri Naawuni pam. Di guui zaɣ yindi ŋun yɛli Anabi ni uhibbu l-mawta ishtiyaqan li liqa'i llah, n yurila kpibu domin n wumdila Naawuni, Naawuni m bi mi o ka m bɔri ni n tuhi o soli ka baŋ o ni nyɛ so. Allah! Allah! N Duuma Naawuni daba zom Naawuni, bomiya miribu ni yi Duuma Naawuni. Man ahabba liqa'a Allahi, ahabba Allahu liqa'a. Ŋun kam yu Naawuni soli tuhibu, Naawuni gba yuya ni a tuhi o soli. O gba yuya ni a tuhi o soli. N Duuma Naawuni dabili dunia bɔrili zaa bi bɔri ni o tuhi Naawuni soli. Abu Dharr al-Ghifari wahala puuni shɛli m-bala, o biɛhisi puuni shɛli m-bala, o yɛtɔɣa puuni shɛli m-bala ka ti deei karim o sani, ka ti deei karim o sani. Di zuɣu m mabihi Musulinima, wallahi zomiya dabiɛm, wakhshaw yawma, zomiya dabisili shɛli dabiɛm, yafirru al-mar'u min akhihi, daadam ni yɛn nyɛ o mabia ka vaaguui, wa ummihi wa abihi, dabisili shɛli daadam ni yɛn nyɛ o ma dɔɣiri o, n-nyɛ o ba dɔɣiri o, ka va, ka bɛ va, ka sokam kpa o kpabo. Wallahi dabisili m-bala. Di zuɣu Duuma Naawuni laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a, ka yɛli wula di nyaaŋa m mabia. Inna wa'da Allahi haqq. Inna wa'da Allahi haqq. Naa baŋ kadama n Duuma Naawuni daalikauli yɛlimaŋli n-nyɛ li. Naawuni daalikauli yɛlimaŋli n-nyɛ li. N Duuma Naawuni gbubi alikauli ni kum nyaaŋa wan yiɣisi ti daɣiri ka di ni. N Duuma Naawuni gbubi alikauli ni kum nyaaŋa hisaabi beni daɣiri ka di ni. N Duuma Naawuni gbubi ti alikauli ni hisaabi maa nyaaŋa sanyoo beni. Imma ila jannatin wa imma ila naar. Naawuni chaɣ ti labbu shee shɛli nyɛla alijanna puuni. Sanyoo beni m mabia Musulimi. Inna wa'da Allahi haqq. Ka yɛli wula di nyaaŋa? Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Man Naawuni ni yɛli ya yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ nimmohi ŋɔ, din nyɛ Kiyaama dali yɛla ŋɔ, nimmohi m-bala. Tɔ amaa ŋun yɛn kɔŋ Chiyaama shɛli man Naawuni ni yɛli ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun chaɣ dunia yɔhimbu. Fala tagurrannakum alhayatu dunya, miri ka shɛɣu dunya biɛhigu ka di yɔhi ya niŋ ya shɛgali ka chɛ n-chɛ kiyama. Kiyama n-nyɛ yi yiŋa, kiyama n-nyɛ yi biɛhigu shee, daarul baqaa, daarul hayawan, a ni yɛn be shɛli ka di nyɛ yɛlimaŋmaŋli vuubu lahi kani shee kiyama. Shee kiyama. Fala tagurrannakum alhayatu dunya, m mabihi musulinima, wallahi hankali lan za o ni pii kiyama ka chɛ dunia. Ŋun hankali bi tumda binkɔbigu ni so so ŋun pii dunia ka chɛ kiyama. Wallahi yɛlli n-nyɛ a maa. Nyam n Duuma Naawuni daba, kamina ti nya n Duuma Naawuni daba bɛ ni daa piigi kiyama shɛm. Ka m bi tabili bɛ yɛla. Dunia daa bi baŋsi ban be ŋɔ. Dunia daa bi yɔhimmi ban be ŋɔ. Ban be ŋɔ maa daa nyɛla ban kuli be bɛ hankali ni saha shɛli kam ka o zaɣa be Kiyama polo. Abdullahi ibn Hudhafa As-Sahami sahibe n-daa bala. Wallahi lahiʒibu sahibe. Abdullahi ibn Hudhafa sahibe n-daa bala. N Duuma Naawuni dabgahindili n-daa bala. Ka bambɔŋɔ yuuni kaman ayi bɔ ka o yɛn piigi dunia ka chɛ chiyaama niŋ. Amaa pɔi ni dina, chaɣ ti pali aaya maa pɔi, ka ti naan labila aaya din pahiri ayi ka kisa maa naan kana, Fala tagurrannakumul hayatu dunya. Wala yagurrannakum billahil garuur. Shɛtaani so beni ka bɛ booni al-gharuur bi fathil ghayn. Ŋun yɔhinda, wallahi, shɛtaani yɛn yɔhim daadam halli ka o ti bi teei ŋɔ ni so beni ka booni o Allah. Shɛtaani tuma m-bala. Tɔ di zuɣu lala yɔhindo yɔhindo ŋun yɛn yɔhimmi ninsal ka chɛ Naawuni ŋɔ, di chɛliya ka o gba yɔhim ya. Dunia biɛhigu ni bi kuli bi yɛn yɔhim ya shɛm, di chɛliya ka di yɔhim ya. Lala ka shɛtaani gba, di chɛliya ka o yɔhim ya. Di chɛliya ka o yɔhim ya. M mabihi Musulinima, N Duuma Naawuni dab shɛb bɛn be nyɛla azaaba biɛɣu ni Kiyama, pa shɛli dunia ka bɛ yuŋ gari Kiyama. Naawuni mi bi bɔri lala. A yi labi Suurat An-Nahl bee o aaya kɔbigi ni dibayɔbu, Zalika bi'annahum istahabbu al-hayata ad-dunya, wula ka n Duuma Naawuni yɛli m mabihi Musulimi? N Duuma Naawuni bɔrimi ni daadama zaasa bɛ labina bɛ haŋkaya ni ka baŋ ni dunia pala yili. Suurat An-Nahl aaya kɔbiga ni dibayɔbu suurili maa bahigu polo m-bala, ka n Duuma Naawuni kana ni o ti baŋsa ŋunkam zaasa ti ni pii dunia ka chɛ Chiyaama. Wallahi wa mal azaaba din bara. Wula ka Naawuni yɛli? Zalika bi annahum istahabu al-hayata ad-dunya ala al-akhirah wa anna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Wala bala ni malakai ni la jarama. La jarama annahum fil akhirati humul khasirun. Cham aya ma zuɣu ni wula ka n Duuma Naawuni yɛli ni n yɛli ba? Zalika bi annahum istahabu al-hayata ad-dunya ala al-akhirah. Azaaba shɛli din yɛ paagi n Duuma Naawuni daba biɛɣu ni kiyama maa pa shɛli ya ti ba li. Bɛ daa yula dunia gari kiyama. Bɛ daa piila dunia ka zaɣisi kiyama. Bɛ daa tibigila dunia kiyama zuɣu. Afanima lihiya dimbɔŋɔ daba ala ka daadam yɛn niŋ dunia ni. Ni'ima bɔ ka a nyari di ni? Wuhimma nyaɣisim din kuli be dunia ni. Wuhimma nyaɣisim din be di ni, dini nyɛ dini? Ka wula ka a zaɣa ku labi kpe ha? N Duuma Naawuni dabili daa beni, Abdullahi ibn Hudhafa As-Sahami. Wallahi, bambɔŋɔ a mi a bi mi a yɛn buɣisi ba shɛm. N Duuma Naawuni ni ku gahim ba. Rom nim mini Musulinim n-tuhi tɔbu, ka Rom nim maa gbahi Musulin daba, ka bɛ gbahi Musulin saabianim shɛba ka bɛ nyɛ daba, ka Abdullahi ibn Hudhafa be bɛ ni. Ka bɛ zaŋ ba na naa ŋɔ sani, ka Rom naa maa yuli bɛ zaa n-nyɛ kaman Abdullahi ibn Hudhafa, o mi daa nyɛla Nasrani, Nasara nir n-daa nyɛ o ŋun lala naa ŋɔ. Ka o nyɛ kaman Abdullahi ibn Hudhafa yi saɣi kpe o daadiini ŋɔ ni, bɛ ni gba shɛba maa zaa ni kpi. Ka o bol o na nti yɛli Abdullahi ibn Hudhafa, Tanassar wa ana ashrakuka fi mulki wa uzawwijuka ibnati. M bɔrimi ni a leei Nasara, leemi Kiristiyan, a yi niŋ lala, yɛla yi ka yɛta tuuli, n yɛn zaŋ a mi m nam maa n-kpɛhi di puuni ka a su shɛli ka n su shɛli. M mi na yɛn shɛli shɛli la 50-50. Nasara nir maa n-yɛri Musulimi maa, Laa ilaha illallah, di yi nyɛ dunia bɔrili m-bɔŋɔ, mari naami maa. A bi nya n Duuma Naawuni daba ni pirimmi bɛ paati dibu suɣu n-leei chɛfurinima? N ku pirimi paati paati wa paati dibu zuɣu n-niŋ shiriku n-leei chɛfura ka gɔri gindi dunia yaaŋa zuɣu. Naawuni yi bi yuui o paati maa ti yɛn kana paai wala ka o be gballi puuni. Anfaani bɔ ka a nya dimbɔŋɔ ni? N Duuma Naawuni daba lihila bɛ toonnim zuɣu ka leei chɛfurinima, ka o piri ba o toondana zuɣu, domin paati maa yi di din niŋ alkhairi ka leei chɛfura. Amaa bɛ yi yɛl o ni chɛfuri n-nyɛ o ku saɣi tuuntumsa n-wuhi tuun shɛŋa o ni tum di yihi o musulinsi ni. Dunia n-niŋ mi n Duuma Naawuni daba shɛm maa. Wallahi, n Duuma Naawuni dab paɣ shɛb be dabba n ya o nyintaa zuɣu ka o leei chɛfura. Ka o pirim o nyintaa zuɣu do nyintaa maa o ni nyɛ yurilim doo maa sani, ka zo yina n-tum chɛfuri tuma, n-tum shiriku tuma ni doo maa ŋmalig o zaɣa ka chɛ ŋumbɔŋɔ maa ka leei chɛfura. Wa la'alla ka o ni bɔri shɛli bi niŋ. Hey Musulima, ihdharu dunya, zomiya dunia dabiɛm. Dhalika bi annahum istahabbu al-hayata ad-dunya ala al-akhirah. Azaaba shɛŋa din yɛn paai ban bɔŋɔ biɛɣuni kiyama, pa shɛli bɛ ni tibigi dunia kiyama zuɣu. Bɛ yula dunia ka tim kiyama yɛla. Ka n Duuma Naawuni dabili ŋɔ ka bɛ yɛl o ni tanassar wa ana ashrakuka fi mulki wa uzawwijuka ibnati. Leemi Nasara, leemi Kiristiyan, ka n zaŋ a kpɛhi n nam maa ni ka m mina zaasa diri li. M bipuɣimbila beni, Rom mi bipuɣinsi zaamani maa ayyaamaha viɛli ŋuna biraanaa di yɛtɔɣa. A yi nya bɛ yino kam zaasa a ni tam dunia yɛla. Ka n zaŋ bipuɣimbila maa n-lo amiliya ti a nyini Abdullahi ibn Hudhafa, ka Abdullahi ibn Hudhafa yɛl o yɛtɔɣ shɛli din wuhi ni iimaani m-pali o suhu maa ka o ʒiya maa kam din yɛn niŋ din niŋ ma. Ka o yɛl o, Wallahi, law a'ataytani jami'a ma tamlikuhu wa jami'a ma tamlikuhu al-arabu ala an arji'a an dini Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama tarfata aynin ma fa'altu. A yi bɔra nyin zaŋmi binshɛɣukam a ni su n-ti ma. Maa yɛli ni ka ti shɛhi nam maa. Ka a su 50, ka n su 50. Tɔ! Binshɛɣukam n Duuma Naawuni ni baligi ti a nam maa ni ariziki ni binshɛɣukam maa yaa, a yi zaŋ li ti ma ka di ko, ka dunia Laribaawanim zaa zaŋ bɛ ni mali binshɛŋa n-ti ma ni n vuugi nimpɔbbu ni neebu yim ka chɛ Anabi daadiini ŋɔ n-ku niŋ. Haulaa'i rijaalun, bambɔŋɔ maa bidibisi n-daa bala, warrijaalu qaliil. Wallahi! Dunia daa bi varisiri ba. M ba bihi Musulima, na kamiyana ti nya Naawuni daba gahinda n-daa bala, n Duuma Naawuni daba n-daa bala ka bɛ bi zɔri shɛli, o bi yuli dunia ka di nyɛ shɛli. Ka o yɛli o niriba maa, Wɛi, m bɔrimi ni yi gbaai bɛ niriba maa yino ti ma na ka n wuhi o alaama ka o nya. Ka bɛ gbaagi n Duuma Naawuni dabili na, bayan bɛ gbaai ŋun Abdullahi ibn Hudhafa n-lu o yili ka o zuɣu zaliya. Ka o yɛli ni, Aai. Ka bɛ gbaagi o niriba maa puuni yino kana kɔtulim duɣu titali ku tamya ka di kpari di fariti kparikparikparikpari, ka o chaɣ bi zaŋ lala sɔhigu nir maa n-lo kɔtulim maa ni lala halli ka o ti lim, ka yih o na ka di guui kɔba noli, ka nimdi maa zaa suui niŋ kom maa puuni. Naawuni daba n-daa deei biɛrim shɛm maa Naawuni zuɣu. Naawuni daba n-daa deei biɛrim maa adiini zuɣu, musulinsi zuɣu, ka n Duuma Naawuni zaŋ biɛrim maa n-zaŋ tibigi ba biɛɣuni Kiyama, n-zaŋ tibigi ba, ka bɛ fili kɔba labi, ka bɔhi o, Wula ka a nya ŋun yɛli ba ni za shɛm maa lala ka n na zaya? A niŋ wula ni za shɛm maa lala ka n na zaya? Subhanallah! Naa maa ŋun yɛl o, M bɔrimi ni yi zaŋ o kpe duu nti kpar o niŋ sarika ni, ka bindirigu di ti o, kom di ti yi o, ka kum maa nyo o n-labina. Ka bɛ kpar Abdullahi ibn Hudhafa niŋ duu dabisi gbaliŋ, dibu kani nyubu kani. Ka naa maa ti yɛli, Din paag o shɛm maa, di miig o, tim o dam mini kurichu nimdi. Ka bɛ ti o dam ni kurichu nimdi n-zaŋ na ti zal o, bɛ ti kamina ti kpuɣi li lala. Ka naa maa bɔh o, Wula ka a bi di li? Ŋun yɛli, Saha shɛli yi ni zaŋ li zali ma maa, halalsi n-di nyɛli tima ni n di n-yiri di n ka taali. Domin Naawuni faman iturra ghayra baagin wala aadin fala ithma alayhi, amaa m bi bɔrimi ni lari kun ya ka yi ti la. Yi ni di li maa, yi ni ni tooi la, amaa man mi ni n ka taali, m mi jɛndi yi zaŋ ma la. Ŋun yɛl o lala bee o ni iin, ŋun yɛl tɔ pumpɔŋɔ ti ni bɔri shɛli. M bɔrimi ni ti a niriba maa ti niŋdi ba azaaba maa, ti yɛn niŋ ma ba ka a lahi nya. Ŋun yɛl a, Kai, dimbɔŋɔ din bi varisiri ma. Ka na ti ku ma ni yi ŋun yɛ o tɔri ŋuna ni ku a, ŋun yɛ anta wa zaak, nyin dee a ni ku bɔri shɛli nyin niŋ ma ka lara. Din nyɛ naa maa bɔhi Abdullahi ibn Hudhafa, yin yɛri n-daa nyɛ a ba maa wula lari m-bala? Ŋun yɛli ma ni din ku o lari maa nyɛla nyɛvili maa o yɛ zaɣ gaŋ nyɛli dini m-biɛri ma ka n lari ma. N di bi zaɣisi ka n niŋgbuna ni zabiri zaa, ni n niŋgbuna ni kɔbiri zaa, ka di nyɛla nyɛvili, ka ŋɔ yi, ka di nyɛla azaaba ni, ka ŋɔ yi, ka di nyɛla azaaba ni, ka azaaba maa mi zaa nyɛla Naawuni zuɣu ka bɛ niŋdi ma azaaba maa, ka n yuui di biɛrim, ka di nyɛ Naawuni zuɣu ka n deeri azaaba. Amaa nyɛvili maa ni nyɛ zaɣ yindi, yi ku niŋ ka di gbaai yi, m bɛn wum biɛrim waya din chɛ ka n lari m-bala. Naa maa ŋun yɛli ba waya n-zaŋ o maa ti dol o yɛtɔɣa, ti ku nya ti ni bɔri shɛli. Kamina ka o kana m-mɔɣisi mi n zuɣu ni. Naa maa yɛl o maa, Nyin daa yi mɔɣisi n zuɣu ni n-chɛ a, a lahi pala ŋun be n sulinsi puuni. Ŋun yɛl o, N yi mɔɣisi a zuɣu maa, di yi nyɛla n ko ka a yɛn chɛ m bi saɣi. Gbaai ma alikauli kaman n yi mɔɣisi a zuɣu, a ni gbahi ti shɛb ban nyɛ musulinim maa zaa, a ni yooi ti bahi di ŋuna ni mɔɣisi, amaa din daa yi pa lala, n ku niŋ. Bambɔŋɔ mi daa ʒe alikauli pihigibu ŋun gbaag o alikauli nyin dee yi mɔɣisi n zuɣu ŋɔ ni niŋ lala. Ka Abdullahi ibn Hudhafa kana nti mɔɣisi o zuɣu ni ka o chaɣ bi yooi bɛ zaa bahi. Ka o chaɣ bi yooi bɛ zaa bahi ni bɔri shɛli. Ka lahibali paai Sayyidina Umar na, ka Sayyidina Umar yɛli ba, Abdullah la ra'su Abdullahi ibn Hudhafa, Wee Abdullahi ibn Hudhafa zuɣu ŋɔ di tu ni sokam mɔɣisi li. Ŋun dee ni daa mɔɣisi naa maa zuɣu maa shɛm maa, Haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullahi ibn Hudhafa wa ana abda'ukum. Hachi n-nyɛli musulim kam zuɣu ni o mɔɣisi Abdullahi ibn Hudhafa zuɣu ŋɔ, manim mɔri n-yɛn pili li, ka Sayyidina mɔri maŋmaŋ yiɣisi na nti gbaagi o m-mɔɣisi zuɣu maa ka musulinima zaa mɔɣisi o ni bɔri shɛli maa. Ŋumbɔŋɔ maa daa bi piigi dunia ka chɛ Chiyaama. O daa bi piigi dunia ka chɛ Chiyaama. Domini ti ŋɔ maa kum m-bala ka o yɛn ni aai. Fitina m-bala ka o yɛn ni aai. Ŋun dee ni ku yɛn ni Naawuni ŋɔ Naawuni kam din yɛn paagi o di ka taali shɛli. M mabihi Musulinima, nyɛvili maa bɔ m-be di puuni? Di ku yi mini ti a la saha bihi ŋɔ biɛri maa naaya ka a vuhiri Naawuni sani. Ka a vuhiri Naawuni sani. Dhalika bi annahum istahabbu l-hayata ad-dunya ala al-akhira, azaaba shɛli din paari chɛfurinim ŋɔ niŋdiba Naawuni dab shɛba ban bi zaŋ ti Naawuni ka pii dunia maa pa shɛli, bɛ piila dunia Chiyaama zuɣu, bɛ tibigila dunia Chiyaama zuɣu, din tahili m-bala maa, ka Naawuni yɛli wula di nyaaŋa? Wa anna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Wa anna Allaha, a yɛn di ba Naawuni ni bala maa, la yahdi al-qawma al-kafirin, ninvuɣ shɛba ban nyɛ chɛfurinima, Naawuni bi niŋ ba katari ni dolsibu, o ku niŋ ba katari. Tɔ amaa Musulimi! Dama Naawuni dabili ŋun nyɛ Musulimi zaa zaa maŋli, wallahi, o mi Chiyaama yɛla. O ku zaŋ o zaɣa n-labisi dunia ni m-pirimi dunia zuɣu m mabi Musulimi nti kpe Naawuni taali karili puuni. Nyam Naawuni daba zaamani ŋɔ maa. Nyam Naawuni daba. O paɣiya ni o yihi takahi dunia ŋɔ ka azaaba sa paagi o biɛɣu ni Chiyaama. La ilaha illallah. M mabihi Musulinima! Ya ka yi zaŋ yi haŋkaya niŋ bɔ ka yi nya dunia maa ni, wuhimiya yi ni nya binshɛɣu di puuni. N Duuma Naawuni daba ban gari zaa, dabiɛm daa mali ba mi ni yili ŋɔ. Dabiɛm daa mali ba mi ni yili ŋɔ. La ilaha illallah. Ka a yuuni bambɔŋɔ ka baŋ ni kaman wallahi bambɔŋɔ Rabbahum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu n-shiri yoli bambɔŋɔ. Ti cham aaya maa naagi. Ulaika alladhina taba'a Allahu ala. عليهم. Bambɔŋɔ maa azaaba ni yɛn paai shɛba maa, ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban kpi dunia ka chɛ Kiyama ŋɔ, bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba Naawuni ni tɔ ŋari bɛ suhuri ŋɔ. Naawuni pilirila suhuri maa, naam. Wa sama'ihim. O ni tɔb ŋari suhuri ŋɔ maa yaa, di bi yɛn nyɛ yɛlimaŋli balli di ti deegi. Wumbu ŋɔ maa gba, ka Duuma Naawuni tɔm ŋari wumbu ŋɔ yɛtɔɣili kam din nyɛ yɛlimaŋli di bi yɛn kpe tibili maa ni. M mabihi, kpahimmiya ti biɛhigu hal ti nya Naawuni dabili kam ka waazu Naawuni yɛtɔɣa bi kpɛr o, to bi liri suhu maa. Suhu ŋɔ mi liri, ti ba ŋɔ liriya. Din pahira. Wa absarihim. Ka liri nyabu ŋɔ, n Duuma Naawuni yi kul liri li di naam maa, di bi lahi yɛn nyɛ yɛlimaŋli balli ti ti deei. Suhu ŋɔ, di leei dia yɛlimaŋli, ka piriti wumbu mini nyabu. Amaa suhu maa di daa yi zaɣisi, di naam maa nina gba bi yɛn yuli nya li. Di ku yuli nya li. N Duuma Naawuni yi ti niŋ o dabili lala, tɔ lala nir maa din ŋuna wula ka dunia bukaata, o kpalim gulimi ni o paai Naawuni ka o niŋ o wada azaaba ni, ka bɛ yɛli aaya maa wula? Wa ulaika humul gafilun. Tɔ Duuma Naawuni ni bannim maa ban nyɛ tamdiba, bɛ tam Kiyama yɛla, ka tam Naawuni yɛla, n-tam Anabi Muhammadu yɛla, n-tam Musulinsi daadiini yɛla. Binshɛɣu kam din yɛn vo aliheri tiba bi tam di yɛla. Bɔzuɣu? Dunia yurilim. Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yɛli ni hubbu dunya ra'su kulli khati'a, yɛli biɛɣu kam zuɣu n-nyɛ dunia yurilim. Di zuɣu n-nyɛ dunia yurilim di yi ti ʒini daadam suhu ni. To waazu n-lahi ka dunia yaaŋa zuɣu n-yɛn kpe o. Di zuɣu a yi ti kuli nya daadam ko yaai, tinim bi lahi bɔri zaamani ŋɔ waazu maa, tinim kpalim bɔrila kisanima, ti bɛ ni niŋdi waazu bɛ wuhi nti kom paɣibu laa ilaha illallah, kom paɣibu, hakiika yi kani kom paɣibu gba kani, yaɣiri ya yina beni, wallahi hakiika yi kani, hakiika din daa yi kani, musulinsi kani, tawhidi yi kani, musulinsi kani, a mi kom paɣibu. A mi jiŋli puhibu, amaa shirku niŋdi nya, baɣiyu maani nya, di zaa kani. Lasta musliman, nyin paɣa musulimi, amaa a yulibu puuni a yuunimi kaman musulimi nya, a nyɛ n Duuma Naawuni yi ti liri daadama suhuri bɛ yɛtɔɣa bela di kɔŋko. Wula ka aaya maa pali? La jarama annahum fil aakhirati humul khaasirun. To Duuma Naawuni zilisigu kani. Biɛhimi kani, lalanim ŋɔ ban pii dunia ka chɛ Chiyaama maa, tɔ ni bannim n-nyɛ ban yɛn niŋ hasaara biɛɣuni Chiyaama. Wallahi bɛ niŋ hasaara biɛɣuni Chiyaama, zaɣ biɛɣu zaasa mi m-bala ni daadam be dunia n-wum nyaɣisim dunia maa ni ka sa yi dunia maa puuni sifru yadayn ka bɛ gbubi binshɛɣu chaŋ Chiyaama. Dunia mabia, kɔbishia m-bala. Chɛbu mi bela Kiyama. A ni biri shɛli dunia ŋɔ din ka a yɛn chɛ biɛɣuni Kiyama. Din ka sɔhibenim ban daa baŋ, wallahi ka dunia bi varisi ba. Ayi! Dunia daa bi varisi ba. Anabi sallallahu alaihi wasallam sɔhibi bin Abdullah ibn Abbas ŋuni n-yɛli ni ŋuni daa yuuni Anabi Muhammad sɔhibenim shɛm, ŋun daa bi tɛhi gba ni dunia yurili be bɛ ni. Ayi! Ni o daa bi tɛhi ni so bɔri dunia bɛ ni. Shee aaya ni ti sheela ka n Duuma Naa ni minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Nyam ka o, subhanallah, hal zaŋ a taɣibiri ni a hankali kpe aaya maa ni hal nya woligimsim. Minkum man yuridu dunya, Anabi sɔhibenim daa bɔrila dunya amaa bɛ daa bi yuri dunya. Bɛ daa bi yuri li, ti gbaai mi li beni. Minkum man yuridu farqun shattana bayna arada wa ahabba. O bɔra ni o yura, di pala yim. Zaɣila n-tooi bɔri a yɛla, amaa o nya kubo n-ku a. Amaa nir yi ti yur a, o ku saɣim ni nyin nyee gba fiɛha. Kaman sɔhibenima, bɛ daa yurila anabi, di paai bɛ daa bɔr o mi. Bɛ daa yur o mi. Di zuŋdima Naawuni yɛlila anabi sɔhiben ni, Minkum man yuridu dunya, yi puuni shɛba bɛn dunia bɔribu n-nyɛ ba, wa minkum man yuridu al-akhira, yi shɛba mi bɛn Chiyaama bɔribu n-nyɛ ba. Naawuni yɛli ni, Minkum man yuhibbu dunya, yɛlli n-di bala. Yɛlli n-di bala. Di zuɣu m mabihi Musulima, tinim mi nyaaŋa ŋɔ, ti yula dunia ka tam Kiyaama yɛla. Dunia yurilim di ʒini suhu ni, tɔ yɛtɔɣili kam din nyɛ Naawuni sili polo di ku kpe suhu maa ni yaha. Di ku kpe. Di zuɣu ka sɔhibenim zaa, Ibn Abdullah ibn Abbas yɛtɔɣa m-bala, ni ŋun daa bi ti a ni Anabi sɔhibe so wa bɔri dunia, shee aaya ŋɔ ni ti sheei na. Wallahi a daa yuli ba hala. Ka yuli bibiɛhisi, ka yuli bibiɛhisi din niŋ a yoli. Sahabe, ka o nyɛ bilinaara. Ka yɛltɔɣa shɛŋa din yiri o nolini maa ni, a ni baŋ ni bɛ ti o bushara, bushra aajila, na o baŋ ni kaman o ni chani shɛli maa suhudoo be nimaani. Bɛ so daa bi kuhiri dunia zuɣu. Bɛ so daa bi kuhiri dunia zuɣu. Chiyaama maa n-daa nyɛ ban hali a bi nya Umar ibn al-Khattab n Duuma Naawuni dabili ŋɔ dab gahindili n-daa bala ŋun daa nyɛmi kaman a chɛ ka o bo vuhim Naawuni sani. Vuhim maa mi nyɛla o labi Kiyaama. Ma ŋun maŋmaŋ suhu o daa dɔɣa. Sayyidina Umar n suhi li, Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik wa bawtan fi harami rasulik. Ŋuni n suhi li? Dama Naawuni n suhira niŋgbuna maa di bɔri Chiyaama pumpɔŋɔ. Ti ma kpiri shɛli din nyɛla ni Naawuni soli zuɣu kpibu, di maana ka bɛ ku ma. M mi bɔri ni kum maa ti yɛn kana ka di nyɛla a daanabi jimbu ŋɔ puuni. Ka malaikunim kpuɣi a dɔɣa maa ti ti Naawuni, fataqabbalaha, ka o shiri deei, ka lala maa niŋ dunia bɔrili ni saɣi suhu dimbɔŋɔ. Tɔ nyama, Anabi sɔhibe daa lahi beni yaha, din ka yɛn zaŋ pali n yɛtɔɣa domi saha maa naaya. Zuŋɔ dali nyɛvili yi beni, ti bi yɛn yɛli yili ŋɔ yɛtɔɣa, ti na ku yɛn birikimi zani nimaani ka tɔɣisi layya yɛtɔɣa, domin saha maa miriya ka ti neei li biɛla bakɔi yindi maa, bakɔi dibayi din paya, in kanat al-umru baqiya, nyɛviya din dii bi tumdi hala, ka ti lahi tuɣi ti dunia yɛtɔɣa chani yaha. M mabihi Musulinima, wallahi dabiɛm be tooni, wallahi dabiɛm di be tooni. Dama Naawuni dabi suma, Naawuni dabi gahinda bambɔŋɔ, bɛ yino kam zaa zaɣa daa bela Kiyama polo. Hal Annabi Muhammadu, lala ka o daa yɛli sɔhibenima, alayhi salatu wassalam, Bɔzuɣu ka Annabi yɛn ni ti teemi cham ti kaami gbala? Bɔzuɣu? Bɔ be nimaani ka Annabi yɛn ni ti kaami gbala? Bɔzuɣu? Annabi yɛli sɔhibenima, Mana Annabi daa muɣiya niiri kaari gbala tuuli piligu piligu mi, lala ka o muɣi ba sɔri kaai gbala. Nyaaŋa ka Annabi ti ti ba soli ni bɛ cham ti kaai gbala. Bɔzuɣu ka Anabi yɛli ni di kaami gbala, Zuuru l-qubuura fa innaha tudhakkirukum al-akhira, gbala maa kaabu maa nyɛla din yɛn teeri ya Chiyaama yɛla. Din yɛn teeri ya Kiyaama yɛla. Anabi ni daa be saha o nyɛvuli ni ni sɔhibenima bɛ yino kam, Anabi daa bi bɔri ni bɛ zaŋ bɛ hankaya n-kpalimi dunia puuni domin kpɛrigu m-bala. N-kpalimi dunia puuni yili m-bala din nyɛ yɔhim yili. Anabi bi bɔri lala. O daa bɔri ni sɔhibenima ni tinim ban doli nyaaŋa zaa ka ti zaɣa zaasa bela Kiyama polo. Wallahi dini nyɛ kpaliŋkpaa yili. M mabihi Musulinima, baŋmiya yili ŋɔ. Baŋmiya yili ŋɔ. A yɛn nyɛla n Duuma Naawuni dabili ka o be dunia maa biɛri shɛli ka a maŋmaŋ baŋ ni ŋun bɔŋɔ o tam Kiyama yɛla. A yɛn nyɛla n Duuma Naawuni daba. Di balila dabiɛm. Di malila dabiɛm, di bi ŋmani daadama ka ti mali chani ti sɔɣiri ka labiri maa na. So alaama shɛli kani, Afanim yɛliya, ni yi sɔɣi kum na ka ŋmaligiri na, malaika toorila taŋkpaɣu chɛn ya na, ka yɛli wɛ, Tɔ, yi yaa zaŋ o na ka labira, chamiya ti kpalim kpɛrigu maa ni, yi ti yɛn baŋ ni yili ŋɔ maa pala yili yin kana kpe. Alhaakumu takathuru hatta zurtumul maqabir. Mabihi, kpalimmiya diɛma maa ni, kpalimmiya dunia yurilim maa ni, zaŋya yi zaa labisi dunia maa ka kɔŋ kiyaama, ka kɔŋ kiyaama. Zaɣ biɛɣu zaa m-bala o, din naari mini din bi naara, din lee tu ni a pii, din naara ni din bi naara, din lee tu ni a pii. Dunia naarimi, n Duuma Naawuni daba ban nyɛ viɛn naa zuŋɔ ŋɔ maa di naami maa. Wallahi di ku naami maa, Afa Nu'aym, di naami maa shee biɛɣu ni Kiyama. Illa an nalqaah, naɣila ti ni ti chaŋ o sani, naɣila ti ni ti chirigi o, shee ti din paagi o. Amaa ŋun labina, aai, a bari a chaŋ ya, a mari a chaŋ ya, a musulin tab ban ku chani maa, bɛ ku yɛn dola nimaani ka a kana ti paai ba. Walakad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Naawuni kul ni mi ka yi shee dunia ni yim ni yim shɛm maa, lala ka yi lahi yɛn labi Naawuni sani yindi yindi sokam ni o dabisili. N Duuma Naawuni mi malila lahiʒibu shɛli a taali bee a tuumbiɛri zuɣu bee chɛɣu Naawuni ku a. Aai. A be yiŋ tiraamo nyurili nya Ti vaani nya ka a zaŋ hankali maa wurim di zuɣu bee n-chaɣ n Duuma Naawuni kuwa. Aai, n Duuma Naawuni ni ʒiɛm o nyɛla Duuma so yumhil wala yuhmil. O naɣisiri saha m-bahi daadam mihi, amaa Naawuni ka fawaɣili. Inna Allaha ta'ala la yumli lizalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Naawuni n bahi miihi n bahi daadam mihi n di wɛma o yi gbaaga m ma bɛ musulimi faabu lahi kani ŋun yɛn tiliga kani. Zomiya Naawuni, zomiya Naawuni, a bi nya dunia yurilim maa n yɛn chaɣ n dima Naawuni dab shɛba yaa, ka bɛ kɔhiri ti shɛŋa. Daadama ni yɛn valli ka hankali maa bi lahi tumda. Daadama ni yɛn valli ka be dunia maa amii wa bɛmbɛ wa kani, ka ŋun nyɛ o liɣiri dunia yurilim m-bala. Tɔbu zuɣu ŋɔ maa zaasa di yindi kam malila sanyoo Naawuni sani ka o yɛn yoli ban kɔhi ni ban da. Yi yino kam zaa ni shee Naawuni sani ka o yo sanyoo. Ka o yo sanyoo. Tɔbu zuɣu mabihi Musulinima, yili shɛli ti ni be ŋɔ maa saha biɛli ŋɔ n-ku nyɛ li ka ti yɛn niŋ di puuni, ka yi yili maa puuni n-chaŋ yili shɛli din pahiri ata, wa huwa al-qabru, din mi nyɛ gballi yɛtɔɣa shee mi m-bala. Duuma Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni tim ti kiyaama ni n-viɛla. Duuma Naawuni zaŋmi kiyaama yurilim n-niŋ ti suhuri ni. Ti zaa ni kpe ŋ-ŋɔ ka niŋdi a dɔɣa tiri Afa Nu'aym. Naawuni chɛl o taali. Duuma Naawuni zom o nambɔɣu. Naawuni deem o saandi. Naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya. Naawuni chɛ ka di nyɛla o wahala tarigi m-bala. O ma paɣ kpɛma Naawuni pahim o suɣilo. Dundɔŋ maa Naawuni gul li ti ti. Haji Kande, Afa Hafiz ti daalifa ti dɔɣiri kpɛma, o paɣa m-bala. Afa Hafiz Naawuni pahim o suɣilo, dama Naawuni pahim o suɣilo. Ti suhiri Naawuni tiri Haji Kanda mi Naawuni chɛl o taali. Naawuni zom o nambɔɣu, dama Naawuni zom o nambɔɣu. Kuli maa ni nyɛ o sokam Naawuni pahim sokam suɣilo. Lala m-bala maa ti kuli beni ŋɔ maa biɛɣuni. Lala ka bɛ sa yɛn mooni n gba dini. Lala ka bɛ sa yɛn mooni o gba dini. Lala ka bɛ sa yɛn mooni ti dini. Lala ka bɛ yɛn moli daadam bia so n-kani illa sayun'a. So n-kani Adam bihi ni naɣila bɛ moli o kuli. So n-kani dabisili yɛn kamina ka bɛ yihi a yuya ban ne faali ni n-kpɛhi kpiimba faali ni. Lala ka biɛhigu maa chana. Tɔri zomdiba Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni yi saɣi zuŋɔ di yi ŋme yaha ti nya bakɔi dibata. M bɔri ni yi ku doli ma mi biɛlabiɛla. Ti nya bakɔi dibata ka di guui ti goli ni bakɔi zaɣ yiŋga. Dama Naawuni yom sokam sanyo viɛlli. Naawuni mali sokam bukaata. Ti suhiri a dɔɣa tiri n Duuma Naawuni daba ban be gbala ni tumdi tuma. Sɔhila ti sa chaŋ bɛ dalla ni m-bala. Ti kana kum sɔɣibu nyɛ ba ka bɛ kul bela bulɔku ŋmali maa ni nimmohi. Amaa kuko gbala maa din ŋuna, Naawuni yiko ni di mɛya. Zaɣ yiŋga mi n-naagi, amaa bulɔku n-lahi kani. Tɔrizo bulɔku n-lahi kani maa, ti daa mi di zaa yɛn naami, amaa bulɔku kalinsi. Ka n Duuma Naawuni daba ka ti ŋmɛri kuŋ tiri ya, sɔhila ninkurigu maa tima lahi bala n Duuma na bɛ dalla ni bala, sɔhila n Duuma Naawuni daba yuf shɛba, kuko yuf, ka bɛ kul niŋ naŋgban yini n-daa kana gbala maa ni. Afa Naawuni kɔŋko mi tuun shɛli bɛ ni tum nimaani. Simiti kani, dom ni simiti maa sa guui la baaji pia ni anu, ka Alhaji Kisiko chaŋ ti di samli kpalaŋ 40 zaasa. Miliyon 11 samli ka o di n-da simiti samli na, ka bɛ ŋmari zaa ni a sɔhi maa. Di zuɣu gbala maa ni, bɛ bɔri simiti, bɛ bɔri taŋkpaɣu. Wallahi, ti bi niŋ nyɛnyɔŋgu, inna Allaha ta'ala la yamallu hatta tamallu. Naawuni na ʒin niŋ nyɛnyɔŋgu ka chɛ dabili laara tibu, naɣila dabili n-ti niŋ nyɛnyɔŋgu ka chɛ tuun viɛla tumbu. Di ba Naawuni mi tuma mi lala n-nyɛ li, di bi naara. Wallahi, di bi naara, Naawuni tuma bi naara. Lala ka a yɛn tum lala halli n-gba sa kani ka shɛba gba tuɣi. A bi nya a faajura o ni daa be o nyɛvili yi zaa nyɛ tuun shɛŋa o ni tum, o ni kani naagi, a bi nya ti daalifa kpamba ni tuɣi. Lala ka ti daalifa kpamba yɛn vuui ka shɛba gba zani n-tuɣira. Lala ka di ku yɛn kpuɣim ni chani lala halli ni biɛɣuni kiyaama. Naawuni tuma bi naara. Naawuni tuma yi ti naai, tɔ kiyaama mi yiɣisiya. Tɔ di zuɣu ti yɛri n Duuma Naawuni daba, Alhaji Kisiko di simiti samli 111,000,000. Ka o di baaji 40 n-zaŋ chaŋ ti ti ka bɛ ŋma. Lala Naawuni daba maa mi yɛli ni biɛɣu ni bɛ sani la kana ni bɛ ni galisim maa nti mali ŋma bulɔku maa, amaa taŋkpaɣu la kani, simiti kani. Bia sa kani ka simiti kani ka taŋkpaɣu kani bɔɣu bi yɛn zaŋ ŋma. Ti mi bɔri ni di lahi laɣim ka di chaŋ gbali shɛli din kpalim maa n-kuli tuɣiri bɛla bɛla chana. Tɔ di zuɣu yi mi Alhaji Kisiko namba maa, Naawuni baligi shɛli ti a, amaa Alhaji Kisiko n-dihi tabili, Astagfirullah, a nya baaji 40 111,000 shɛli a ni di maa zaŋ chaŋ lɛhisiri so ni shɛli ni li niŋ a na ni a zaŋ ti yo. Naawuni gaafara so ni shɛli ni li niŋ a. N Duuma Naawuni dabili ban wumdi ŋɔ nambɔɣu ni kpe so suhu ni ka o bo kiyaama bin shɛli ni li niŋ a na ni a zaŋ ti yo li ka di naan lahi di sampala yaha. Tɔ di zuɣu ti suhiri n Duuma Naawuni daba ban tabira, tabimiya tuma maa. Ma ala rasuli illa albalag, ti ni din nyɛla tuuntali paabu molo maa ka ti moli tin ya. Tuma maa mi kpalim yi sani. Ti ni di bi zaɣisi gba ka Naawuni baligi ti ka ti lahi tum li nyaŋ ya. Ti ni mi din be di puuni gari ya. Di zuɣu Naawuni yom sakam sam viɛlli. M malila bɔhigu shɛli. Naawuni deei suhigu. Amin. A yɛliya ni doro yi gbaag a, di yɛhirila a taya. Yin yaa yi ku leebu tuhili, o ka taali. Ka m bɔhigu maa nyɛla, a mi yɛliya ni dɔri shɛli din yɛn gbaag a ka a yɛn malila taali ka di pala a yɛn nyɛla laada nyɛla a A ni bo shɛli ti amaŋa. Naam. Ka yin ya so ŋun bo yin yahili ti o maŋa. O ni bo yin yahili maa ti o maŋ maa, di saha ŋuna man ŋuni m-bo li. Man m-pun naai la di yɛtɔɣa. A ni bo yin yahili ti a, nyini n-yi wuiwui n-kpe yin yɛri. Yɛlli n-nyɛ a maa. Naam, ti ku bom ni a kahigili. Di ku nyɛla yɛlli ŋun ku nyu vari, ŋun nyu tiba moo, ŋun nyu binshɛɣu ka nyɛ ma, a ni tooi nya so ka o ku di binkpɛma n-ku o maŋa. Yɛlli n-nyɛ o maa. Di zuɣu binshɛɣukam a ni yɛn niŋ, a bi yɛn na wala tulku bi aidikum ila tahluka, ti di zaŋ ti nuhi ti niŋ binshɛɣu, di zaŋ a maŋmaŋa n-ti niŋ binshɛɣukam din yɛn niŋ a halaka ni. Di zuɣu a yi di bindirigu kam ka di kpɛhi a yi yɛri yɛlli ka a bo n-ti a maŋ maa, hankali ŋɔ wallahi san yɛli ka di wum a Naawuni tooni. Di zuɣu yin ya bɛ ni nam so ka di nyɛla Naawuni n-dahim o ni yin yɛri ŋun ka taali shɛli. Amaa nyini m-bo yin yɛri maa ti a maŋa, tɔ yɛlli n-nyɛ a maa. Naawuni guli ti ka chɛ li. Ameen. Ka a yɛn ŋmaligi shɛm boli n nɔmba maa zaŋ ti sokam ka o wum li. N nɔmba maa nyɛla 0249 174 971. Ni lan boli yaha 0249 174 179. Naawuni niŋm ti ka tari. Ti ma bi so ni yɛn yina ka o kpɛna ti yɛli ma ni n suhi a dɔɣa ti o ba ni o ma. Di zuɣu n yɛn suhi li mi ka lahi chaŋ Jumaɣa ni ti suhi li ni bɛ zaa be Kiyama. Wallahi di niŋ ma nambɔɣu pam domin daadam yi shiri ku paai ma ni yiŋa ni o ba ni o ma m-be Kiyama ka o bɔri ni suhi adua ti o ba ni ma maa. Naawuni chɛli bɛ taali. Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni chɛ ka o suhu ti ba shɛm maa. Naawuni tim o gba bin sayin suhu ti o. Dama Naawuni chɛ alaara maa paagi o ba ni o ma. Ŋun kam ba be Kiyama, ŋun kam ma be Kiyama, ŋun kam ma bia be Kiyama, Naawuni chɛli bɛ zaa taya. Naawuni zom ba nambɔɣu. Dama Naawuni zom ba nambɔɣu. Daadama bo adɔɣa pam ti sani. Naawuni mi bɛ ni bɔri shɛli. Naawuni tim ba bɛ ni bɔri shɛli. Ti ma bia be silimiin tinsi. Paɣiba ayi shɛba m-beni ka m bɔri ni a niŋ adɔɣa ti ba. Paɣiba ayi. Paɣiba ayi. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban bɔri adiini yɛltɔɣa ka bɛ reedionim bi ŋmaligiri alizum maa dali n-tɛhi bɛ ba ni bɛ manim lan kani. Bana n-nyɛ Haji Rabi Gulam n-ti pahi Hajiya Sani Sadiya Sani. Naam, Haji Sadiya. Naam. Bɛ banim ni bɛ ma, balle Haji Sadiya ŋɔ ma maa. Naam. Subhanallah ni a fans maa, Haji Rabi ma. Haji Rabi ma ŋuna di daa na ʒin yaɣi bakɔi ka o bi kan yiŋ na, di mini o ninkurili maa. Ana mi yɛlli. Man mi yɛla li. Naam. Wallahi, Naawuni chɛli o taali. Naawuni zom bɛ zaa nambɔɣu. Haji ŋumbɔŋɔ maa, Sadiya, Sadiya. Haji Sadiya, ŋun ŋuna o ma daa yi tim dom na ni o boli ma Afa Tima. Allahu Akbar. Boli ma o Tima ka n chaŋ. M mi n chaŋ bushɛm ka o gbihirimi gba, ka bɛ yɛn be maya din ni yi o. Naawuni chɛli bɛ zaa taya. Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni chaɣiri nyɛla bɛ vuhiya. Alahi Sani maŋmaŋ Naawuni chɛli o taali. Naawuni zom o nambɔɣu. A yaa ku kpaŋsiri adua ŋɔ ka shɛli. Amaa maŋma mi ni kumbuŋ ni m-bala. Ba din ka yɛn yɛya. Tɔ di zuɣu Naawuni chɛli bɛ taali. Ŋun kam kpi ka nyɛ kumbuŋ nira, Naawuni chɛli o taali. Ŋun mi kam kpi ka nyɛ sabiligu nira, tɔ di ŋuna. Naawuni mi o yɛn niŋ ba shɛm. Naawuni zom ba dambɔɣu. Lala m-bala, so gba zaŋ 100 cedis ti Alhaji Kisco ni o bia n-kani sɔhila. Naawuni chɛli bia maa taali. Nyama m ma n-suhiri a dɔɣi tiri bia kiyama maa. Naawuni zom bia maa nambɔɣu. Naawuni deem o saandi. Ma maa mi Naawuni pahim o suɣilo. Naawuni chɛ ka o baŋ ni maa shaa Allahu fa'al, Naawuni ni bɔri shɛli din ka o niŋda. Di zuɣu Naawuni pahim ba suɣilo. Ŋun kam ka Naawuni chɛli bɛ taya. Ti ma bihi be silimiin tinsi ka ʒiigbana ni muɣisigu ti ba. Wallahi Naawuni baligim ʒiigbana maa ti ba. Naawuni baligim ʒiigbana maa ti ba. Ban mi mali ʒiigbana ka tuma kani Naawuni tim ba tuun suma. Naawuni malim bɛ zaa bukaata. Dama Naawuni ti ma bihi ban be Larabawa tinsi, silimiin tinsi bɛ zaa. Dama Naawuni malim bɛ bukaata. Naawuni niŋmi ti ka tari yili ŋɔ lan mi Naawuni pahim o zuɣu suŋ ka gu di yili ŋɔ maa ti o. Tumtumdiba ban be di ni zaa sa zuɣu ni hali ni nyoli ni. Naawuni yom sokam sam viɛlli. Naawuni mali sokam bukaata. Naawuni tim ti alaafee. Ti banim be kiyama Naawuni chɛli bɛ taya. Savuligu yoona Naawuni tim o alaafee. Naawuni tim o alaafee. Dama Naawuni yɛtɔɣa alaafee ŋun tim kum ŋun na alaafee pɔi ka naan ti o. Naawuni tim kum ŋun na alaafee ka maan pahi kum ŋun na alaafee. Naawuni maan pahi kum ŋun na alaafee. Naawuni maan pahi kum ŋun na alaafee. O yi ti li buta naagi ka o naan ti yoona alaafee. Naami yoona ni mo tiŋkpan din nyɛ tiŋkpaŋ ŋɔ, o di limi tiŋkpannima. N ku ʒimi ka afa niŋ waazu ka yɛn ni kumbuŋ nima ni tiŋkuŋ ni tiŋkpaŋ nanim n bala ka n daa yɛn bo o shee ka bi tooi nya o, amaa n ni yiri ŋɔ o wum. Di zuɣu bi mira bi ni chaɣ bi nini kpɛri kumbuŋ nima tinim nyɛ kumbuŋ ŋuna Madina n bala. Ku zaŋmi kumbuŋ n yuli zaŋ chaŋ zaŋ gbaliŋ polo ka a di ŋmaai Safa ni Marwa. Maka so nyɛ yɛla. Hada wa billahi tawfiq wa salamu alaykum wa rahmatullah. Baakisko. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. N tɛhi bɔkɔi kam afa mutali kafiri o yɛn naagi o waazu shee o niŋ waazu zaŋ kpa ti zaaha dooshee ŋɔ maa. Dinzuɣu afa mutala ka yɛn yɛli afa mutala shɛm o sanyo be Naawuni sani. A gahira ni yin baŋmi domin a ti mali tim saɣim ti mali. O sanyo be Naawuni sani. Amaa n yɛn zali li kpe ti mali ninvuɣ shɛb ti ni puhi ba biɛɣu kam. Doli ni ti puhiri. Lala niriba maa bɛ ni nya Alhaji Furi Sabon Kudi, Professor Sule, Boxing, Alhaji Idisu Dapala, Alhaji Yoro, Kora, Alhaji Fatawu, Alhaji Umar Shani, ban sanyo be Naawuni sani. To amaa ka yɛn boli niriba anahi yuya. A nya niriba anahi maa? Tuuli ŋuni n-nya Alhaji Amadu Moshi. Alhaji Amadu Moshi zuɣu o do Zijingbala maa ni. N-ti lala yuuni maa zuɣu gari yuun pihita n-daa yina ni ti lem Zijingbala ŋɔ mi dii pa lala bɛ ŋme yiya kaman bɛ ni daa kaman bɛ ni ŋme gbalikula ni ka bɛ ŋme yiya daadamnim zuɣu ŋɔ maa. TBC zani lala ka di yɛn niŋ Zijingbala ŋɔ maa ni. N-ti Alhaji Moshi n-daa wum n fabili maa. Man bi mi n ku ʒinila yiŋa ka o bodyguard Asuma ku ka ti yɛma ni baaba n nya Alhaji Amadu Moshi ni ŋun maa fabila, amaa ka zaŋ articulator muni n chaŋ Boliga nti da Boliga bihigu maa ni domin Boliga bihigu maa bɛ zaŋ ŋma blocks din mali yaa gari n-ŋɔna bihigu maa ka zaŋ articulator muni o articulator, o petrol, o binshɛli kam n chaŋ Boliga nti da bihigu maa kana. Yin ka be ka o bɔdi galima ka ti ma ba bi kisko Alhaji Amadu Moshi o taai bihigu articulator tiri Zijingbala maa ni. N tiɛhi lala Alhaji Amadu Moshi bihigu maa Zijingbala ŋɔ maa ni o bihigu maa n-ŋme gooni maa di pirigili. Di pirigili Alhaji Amadu Moshi bihigu maa n-ŋme gooni maa di pirigili zuɣu o do nimaani. Zuɣu o do nimaani. Zuŋɔ o do nimaani. Dinzuɣu ka yɛn guui chaŋ Alhaji Sheikh Tamakulo n-ti Alhaji Sheikh Tamakulo ti ni daa fabili motokia ni ti boli motokia ti boli motokia ka o ti yina ti boli ma ka wuhi ba ka cham ya ka za sani Chavib doo maa n-niŋ ka marafa ko mi maa. N-ti deei motokia zaa palli. A lan daa nya li maa miliɔn 42 ka di deei motokia maa. Ka lan ti ti minti 100 bags kpalan kɔbisinu kɔbiga. Ka lan ti ti piligu tipu baagi dibanu. A chɛ ma ka o tuma m-bala. N yi nimaani n-chandi n-chɛ niriba ata, niriba ayi. Alhaji Shani, Alhaji Umar Shani Zobele n-chani tuma ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ tuuli ŋun ti ti simiti 100 bags. 100 bags Alhaji Shani n-daa ti ti ka be gbala ni ka afa so be Dungu station ka ka ni hali gbala nti yɛli ma baaba n nya m ma so ka simiti ka n kɔhira ŋun yɛli ma lala maa o amaa ma maa o kana ti yo simiti 100 bags liri n-ti ma ni n ka ti yɛla ka a kana ti n kpuɣi simiti maa n ti o du o store maa ni ka daa pi simiti maa biɛla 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 hali ka ti kpuɣi simiti maa naai amaa lala paɣa maa ni o biɛla chɛ ka m baŋ o naɣila biɛɣu ni ti o ma. Di lala paɣa maa n gba di tabi ka man biɛɣu ni ti o ma ka m mi o yɛm ban taba. Dinzuɣu ni yɛli ŋɔ maa m bi yirimi ti zaa dooshee m-bala. Bee yi bɔri ni Baba Kisko ka o chɛ ti maa ka bɛ niŋ kaman bɛ ni niŋ gbalikura ŋɔ maa? Haba! Ka a mali ariziki ka a vuhim tɛra ni n waazu ŋɔ maa ka n yɛli ni a bi yɛn wum, tɔ a yi ti du a gbali puuni a ni wum. A ni wum. Dinzuɣu m pɔri ti mali musulima. Suɣulan cement baagi pishi 11 million n gooni ka ŋmɛri maa, n yi ka ŋmɛri maa, ti zaa dooshee ka maani maa ban yɛ suɣulo, amaa lala 11 million maa din dee biina, wallahi ni yɛ di zuɣu. Allahu akbar. Youth maa ban yɛn kali naan bɛ maa simiti bi yina ka bi ni da Naawuni ni ma iko ka n da biigu, n da simiti n zani ti zaaha dooshee ŋɔ maa. Amaa yɛtɔɣa baabu nyɛla ka yɛ ka n chɛ ka a miŋa gba yɛli politicians, contractors, zomiya Naawuni ka gba sɔŋsi ka di kanna ti zaa dooshee ŋɔ maa ni. Kama afɔ biɛli ni yɛ ŋɔ maa din de ni ka di sini kpe ka tu position so ti bɛ office maa bin ka ti attack ti kpe. Ni ti ku taba. Ka bi buti bee ka bɛ bin buti ka di ban wunima maa bi secretary nim maa bi yɛli ba. That's not important. Bi yɛli ba. Din di bi kpa. Bi yɛli ba. No, wula ko yɛlo ni bi ya ni bi bɔri tankpaɣu bee simiti. Abu ne tuwa maa abu da aka tamali abu chɛn balani. Din ka o yɛtɔɣa ni Baba Kisco nim tuwa politician ya ka za yɛlla ŋɔ zaɣala yɛlla ŋɔ dini niŋ important, ama ne tala lahaba suŋ tiramiso ka bi booni o Alhaji Mampila. Alhaji Mampila. Naam, Naawuni sɔŋ o. Amin. O tɛhila tɛha suŋ. Amin. Ka pilli pupo ŋuni nyɛ Laman Shɛɣu ya palisi naa, o tima lahabali ni o maanila geeti nim ni o ti zujun. O daa o min kana ti yɛma n tɛha kamani zuɣu 7 7 ka o ka ti ma lala yɛtɔɣa maa, o ka ti ma lala geeti a ni yɛ ŋɔ maa di yɛtɔɣa. Bun pili di tuma, amaa ka geeti nim ŋɔ ko o maani kpaŋ bin mali shɛŋa n maani gballi maa puuni maa, ŋuni n kuritili n tiri gba niriba maa ka zuŋɔ, amaa niriba alam mi o lan o daalizama puuni lan yɛlima kaman o kuritila dunoya ni o ti zujun gbala maa sɔra, ka di mali saha shɛli din kparita, ka mali saha shɛli din yoora, ni soli bɛni kun tiŋkpaŋ maa ka niriba dii bila yɛn kpɛri gbala maa ni yirim yirim. Naawuni sɔŋmi ya palisi na Alhaji Mampila naam ba Akisko tuunda. To, zuŋɔ afa kpema. Naam. Ti ni ba lan be ni ŋɔ maa na, ti ni ba ayobu n tiya zuŋɔ kaman gɔli bee tiri ayi, sokam nya o ninni ban bo duniya guzuri bunda moto moto nima n zaŋ bo duniya guzuri ka chɛ jiyo ma guzuri. Din ka shɛli. Ka lala moto shɛli bunda maa, high speed moto dibayi liɣiri. Ka voto. Din da bihigu mini siminti pam. Ka voto. Ka paali biani chiwo ma o gballi ni, amaa duniya guzuri maa ni yɔhindi ma maa, amaa bi niŋ ma din zuɣu bi za ti mini ba zaa yɛn zaŋ Naawuni tooni Najida, amma ma ni ʒiya ŋɔ, a min kana ti ma baabu kiso dee kpalansi simiti kpalansi ayi liɣiri ka zaŋ ti ma ka n da simiti maa ninni n mali n bi so gba ka o be guma ni chama. Baanjiri chu. Baanjiri chu n chɛ chama baanjiri chu asibi dali kam o yɛn bɔri ma mi baaba kisko n gbaai simiti kpalaŋ yinga ka ma ti kpuɣi baanjiri chu, ashe lala ni maa o mali kpalaŋ piini gba o naan ti, amma asibi dali kam baanjiri chu o n ti ma simiti kpalaŋ kpalaŋ yinga. Lan maa mina sani kaman minti 1 bee 2 ka yi sambani ni ti wum sambani ni mali shɛli ni bi zaŋ pahi ti shii maa ni, naam. To, afa kpɛma, ti paɣaya. Naam. N tiɛha baaba ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ka yɛli ti paai politicians, ka afa kpɛm gba yɛli ka baaba naan yɛli ŋɔ maa ti wumya ni ti MP nim maa bi ban bɛ ŋɔ na bi bɛla yiŋ ŋɔ. To, n tiɛha ti mi ni ku yɛri shɛli di pala ti booni la so yɛli ni yɛri tam kam ti yɛli yɛltɔɣa. Afa kpɛma, nyin din nyɛ party liiga yɛli ti, ami di nyɛ team jersey yɛli ti ni ti nyɛ bolli n yɛrimi yɛ ban tooi sɔŋdi ti, ka di pala ti bi bɔri baaba ni ʒini kali shɛba yuya maa. A nyɛ ti gba ni yɛri yɛltɔɣa shɛli, a nyɛ Tamale Central chairman ŋuni nyɛ Chairman FK tam kam n tooi ku boli ti na ti da simiti kpalaŋ 100 bee ka di gari ka o zaŋ ti ti. Ti wumya ni Tamale Central MP gba bɛla yiŋ ŋɔ laa ka o gba tooi sɔŋdi ti. Alaasan suunyi ni daima o daa yi zami goli kam ka o tiriti simiti kpalansi anu. Yɛlimaŋli baaba. Ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, di niŋ dibaayi ka ti lan wum o damli. Di zuɣu Chairman Baanyiri Choo ŋun mi ni bɛ yɛn niŋla program shɛli ka o be di puuni. O na be yiŋ ŋɔ n-ti muɣisigu, di kuli nyɛla cement. M ba maa o ni yɛli ni o sa da simiti shɛli maa n sa kani, amaa m ba maa na ʒi niŋ binshɛɣu ka bɛ yɛli ma Naawuni zuɣu o sa kpuɣila foon n-kɔɣili ma o ni chaŋ simiti samli dibu shɛm. M mi mini a ti mi ni mi ka o di sam shɛli maa, nyini Afa kpɛm mi ka m mi ka o mi ka a biri mi. Ti ka bank account shɛli balle ti yɛn ni ti yɛn chaŋla bank ni nti yihi liɣiri. Di bela ni ti ni daadam tab nuu ni ban mali di yiko ka bɛ tooi kanna ti sɔŋdi ti. Binshɛɣu la naɣila o bihi ni tiri o shɛli. Dinzuɣu Tamale daani ti yim na nti mali bara bakɔi ŋɔ ni ti mi bi yina ti mali bara bakɔi ŋɔ ni. Kpibisi n-daa yina piriŋla bɛ gba bɔri sɔŋsim zuɣu naɣila naan yi chɛ ti nyɛvuya Atalaata dali. Dinzuɣu n zaa n-lahi kpe ka yɛri ŋunkam ni tooi sɔŋ Masaabira mi bi kana zuŋɔ, o mi kana maa di pala o bi biɛrimi, ti saha maa ni bi yaɣi laa maa ka ti gbaai shaawara. Ŋumbɔŋɔ mini baaba yi niŋ bakɔi ŋɔ ni din ti kanna ka ŋumbɔŋɔ mini baaba kana ti niŋ bakɔi ŋɔ di ŋmanila din sɔŋsim bee. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin.